Broadcasting region wide. Region wide. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated. DWLV 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station. BBS. Basta Barreta. Sigurado. Alas 6:57. Hali sa BBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabagat. Let's go! Mga baretang sigurado, ini ang BBS Prime Time News. Manatukang marayda, aga po ako po si Junel Cuba. Sa headlines, kita kanda sa tuyang nga mga barata sa lado lokal. Sarong nga NPA nagsurendera sa mga miyembros kan Philippine National Police digli sa Kamar di Sur. Para tukdo na subot ng harasa ni na estudyante, iimbestigaran kanda DepEd digli sa laog ka na Siyudad Kanaga. Tulong mga persona dako pa sa illegal na sugal sa sarong banwaan sa probinsya kan Kamar di Sur. Sa headlines pa kana sa tuyang mga barata sa lado lokal, Sekretarya Rex Gatchilianda bisita digdi sa laog kana probinsya kana Kamar di Sur tanganing isulong ana sarong programa kan gobyerno nasyonal. Yan ang mga headlines kan mga barata. Ang mga detalyes, maantabayanan pagkatapos ng pagirundong. Mga tukang liwat, maray na aga po sa Indo Kabos. Ako po si Junel Cuba. Maganda sa detalyes na kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Bisita kasudma, digdi sa laog ka na probinsya ka na Kamar di Sur, lalong-lalo na sa parte bismo kan Kapitulyo Provincial, si Secretary Rex Gatchilianda. Yan tangani mada na itulod ka ni ana programa na isinusulong ka na gobyerno nasyonal bilang tabang sa mga tiyos na mga pamilya, digdi sa laog ka na Pilipinas sa kapalinaan na probinsya kan Kamar di Sur, asin manda pagduhol kanda pinag-aapod na food stamp program para sa walang gutom 2027. Big paliwanag ni Department of Social Welfare and Development DSWD Secretary Rex Gatchilianda kung gurano ka-importante ang sinagibong pilot implementation kanda mayong gutom o walang gutom 2027 food stamp program sa banwaan kan Garchitorena Kamar di Sur kung sa inasa 198 pamilya ang naging beneficiaryo kan programa kani. Tinawan doon na ni Secretary Gatchilianda na importante subot ang pagsasagibo kani ninulit tadigdi na ihiling ana mga kaluyahan na o ana pagkakaigwa ni na temporaryo sa pag-implementar kanasambit na nga programa. Uyaan parte kan mga pahayag na yan ni Secretaryo Rex Gatchilianda kanda DSWD na nagbisita sa Kapitulyo Provincial kan Kamar di Sur kasugma. Lahat naman ang sabi na meron ka talaga makikita ang mga kahinaan, kaya importante sa amin yan na magkaroon ng pilot para magamot yung mga maaring maging problema pag nag-scale up na tayo. Minsan sa isang lugar, ilan lamang yung beneficiaryo, so napakalayo nila sa mga retailer. So kailangan namin humanap ng ibang pamamaraan para makuha nila yung pagkain nila. Kasi alam naman natin sa mga geographically isolated and disadvantaged areas, hindi maraming establishmento na pwede kang bumili. Kung may tindahan man, hindi sapat yung kanilang supply. So napaka-importante sa amin na humanap ng tamang mekanismo para makuha nila yung food subsidy pa rin nila. Parte yan ka na mga pahayag ni Sekretaryo Rex Gatchilianda kana ini ana magbisita sa laog ka na probinsya kan Kamar di Sur, partikular na sa Kapitulyo Provincial, kasud mga pagkaaga. Sa iba pa niya itong detalyes ka na sa tuya pang mga barata sa lado lokal, sarong para tukdo. Nasubuot ng haras nin mga estudyante sa sarong eskwelahan sa laog kan Siyudad Kanaga, iimbestigahan kan Departamento kan Edukasyon sa Naga. Buyit pa dere sa detalye.
ipapa-verify at sinaaramang kandepen naga kung may katotohanan ang naglalakop sa social media. Kasarong paratokdo subot ang nangharas kan mga estudyante sa sarong iskwilan sa sudad. Kung sain, pigaangat kan paratokdo ang mga estudyante na magbali sa ang fanshot na kung minsan, tang itaas lang ang sulot na bado, mayong pang ibaba, o bagaman pang baba lang ang sulot. Ang sinabit ang nagluwas sa social media, nagdarain pagkalarma sa publiko. Sigun man kay Dr. Susan Culiano, School Division Superintendent, maging tindaan na kubanan, huli sa Mayo man nakakaabot sa endang report, kaya ang sulaminting simbag muna ninda, ang magpa-imbestigar base sa guidelines kan children right or learners right protection. Pangapudan kay di sa subot biktima na magdirekta sa endang opisina para maaksunan ang sinabit ng pangarasin ng proseso ang napapasalang para tukdo. Para sa BBS News, Boyet Padera. BBS, Basta Mareta, sigurado. Sa iba pang detalyes ganda sa tuya pang mga barata sa lado lokal, ang kantidad na 480 mil pesos na entitled para kuta na sa drainage sa Laogkan Barangay kan Santa Cruz, Naga City. Alagad huli taday pwedeng igastos ini sa pagpapagibok kan drainage sa saindang lugar, partikular na dyan sa Sitio Paraiso. Ini and ibubugtak na sana kanda barangay sa multipurpose building na yaon sa Orbanpura. Alagad kuno rin i-implementar kan City Hall o kan City Hall. Mayo pa rin na pagkasabot asin ideya si Barangay Kapitan Matias Largo kan Santa Cruz, Naga City. O yan parte kan mga pahayag ni Barangay Captain Matias Largo kan Santa Cruz, Naga City. Sa kong engineerang, saan mo na nga dapat yung sa Diamond Building din? Kung ako nang inaapod na multi-purpose building na yan sa Urban 4, nagkanto pa bago ko naghali. Igo na talaga, kailang pa yan lang itong nirepair man ka ito nakarehari sa kuya. Multi-purpose, sabi ko, kung pwedeng igdi na lang ilaw, ito maman ako malalawa na iba. Hindi lang higda, pinihintindog. Horizontal, vertical. Multi-purpose niya ako duman sa Urban 4. O yan ang iniwanin ng programa. Hindi ko maintindi na kung naroon niya. Partiyan kan mga pahayag ni Barangay Captain Matias Largo kan Santa Cruz, Naga City sa programa nga Ciudadano ni Station Manager Bibot Kaliha. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, tulong persona dakop sa illegal na sugal duman sa banwaan kan San Fernando, Camarines Sur. Mike Grabito sa detalye. Daina, nagibupang makadulag kan tulong mga persona dyan sa banuan kan San Fernando, Camarines Sur, nagimbelto sa ilegal na sugal o sa tong itch matapos na sinda, ana maramalan kan mga autoridad sa report gikan sa PNP San Fernando, pasado alas 4:30 in hapon kasudma, duman sa Sonda 4, Barangay Rizal, San Fernando, Camarines Sur, kan magkondusir kan sa edag anti-illegal gambling operation ang mga tauhan kang San Fernando Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Captain Elias Santa Cruz Jr., Acting Chief of Police, na nagresulta sa pagkakadakop kan mga persona ni Datina, 60 anyos, Jenny, 52 anyos, asin Jose, 21 anyos, gabos residente kan Barangay Rizal, dyan sa banuan kan San Fernando Camarines Sur, na recover kan mga autoridad sa posisyon kan tulog mga persona, iyo ang duang set kan mga baraha, asin ang kwarta nagkakantidad, 578 pesos na pamusta. Para sa serbisyo publiko, si Mike Grabito, Basta Barata, sigurado. BBS, Basta Barata, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, bilang pagpapakusog kan mga programa sa lado kan edukasyon, sa laog kan Camarines Sur, kanda Pamilya Villafuerte, pigbukasan sa Laogkan Siyudad kan Iriga ang eskwelaan para sa Iriga City Science High School. Ana pinakainot na science high school sa 5th District o sa Rinconada area na matabang sa pagproducir ni na mga talented na mga estudyante asin man marhay o matitibay na mga estudyante na makapagklase sa halangkaw na quality kan sarong public education sa lado kan secondarya. Kan Lunes, pag-donate ni Congressman Mix Villafuerte ang sobra sa 300 milyones pesos na kantidad kana science laboratory equipment. Sa masunod na taon sa permanent site kana science
High School sa siyudad kan Irigan na yaon dyan sa Barangay Salvacion sa liderato ni Mayor Rex Oliva. Tatawanin Congressman Migs Villafuerte nin pundo para man sa construction nin dugang na walong classroom. Asin manda, tangani manda, taon-taon na nagdadakula asin naggagayon ang Science High School sa siyudad kan Irga bilang juvenile leader. Arani sa puso mismo ni Congressman Migs Villafuerte ang mga juvenes asin ang sektor kan edukasyon. Kaya ganadong-ganado ini sa pagtrabaho para maghanap ng pundo sa pagpapatindog ng mga bagong eskwelahan sa 5th District and Camara de Sur. Tangani man na matabangan pa ang mga tiyos na mga estudyante kabali sa iyang pinagpatindog dyan sa Rinconada, iyo ang Irga City Science High School. Bago kayan, nainot naman kaniya, ipinagpayag kan gobernador kan na probinsya kan Camara de Sur o dating gobernador kan probinsya kan Camara de Sur na si Congressman na Migs Villafuerte. Sa iya naman na napigpatindog ang Kuwa Science High School na sa inot na operasyon kan sinambit ng eskwelahan igwasa na ngin 80 na mga estudyante ang enroll digdi. Alagad nyo nyan, uminabot na sa sobra sa 500 ang mga estudyante na nagkaklas singunyan sa Gua Science High School. Uyan parte kan mga pahayag ni Congressman Migs Villafuerte kan 5th District Camara de Sur. Very significant day because through the initiative of DepEd Irga headed by SDS Manny, we are opening the Irga City Science High School. Kung saan it is the first science high school in the 5th District wherein we will get the brightest, smartest, best students all over the district na makapasok po sa highest quality of public education in the secondary level. Ngayon pong araw, we are donating over 3 million pesos worth of science laboratory equipments. Next year, sa permanent site ng Science High School sa Barangay Salvacion, through the efforts of Mayor Rex Oliva, we are allocating a fund or a budget of 8 classroom building. Nang sa ganun, year after year, mas lalong lumalaki, napapaganda ang ating Science High School. Ako po, ganado dahil being a young leader, talagang isa sa mga malapit sa puso ko ang kapwa ko jóvenes, the education sector. Kung saan naman po, when I was governor, we also helped establish the Gua Science High School. Back then, we were only about 80 learners. Na I'm happy to announce today na over 500 na pala yung mga estudyante sa Gua Science High School. So we can do the same, replicate the best practices and make it even better here in Irga City Science High School. And I believe everything is possible basta kita tabang-tabang sana. So this is very exciting. The best has yet to come. Congratulations, DepEd Irga. Mabuhay ang Irga Science High School. Partiyan kan mga pahayag kan mga programa ni Congressman da Migs Villafuerte kan na probinsya kan Camara de Sur sa padagos na pagpapatalubo kan edukasyon sa laog mismo kan Camara de Sur. Sa iba pa nga detalyes kan na sa tuya pa nga mga barata sa lado lokal, LTFRB Bicol padagos ana paninindugan na sa PUB Modernization Program kan gobyerno. Darrell Banyas sa detalye. Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi sa Bicol, na magapadagos ang modernization ini sa Tahuman, kagbidisyon kan Senado na temporaryong suspenderon ang PUV Modernization Program. Pinahayag ni LTFRB Bicol Regional Director Joel DeFeo na nasa 90% na ang consolidation rate hindi sa riyon. At indakol naman ang mga consolidated units na nagabiyahe sa Manaylae na runa kan riyon. Ang natatadang 10% subuot ang daipa man nagabiyahe, ninuli tapig butasana ang prangkesa at sinan ipama naghihirahay kan sa inang mga unit. Aminado ang opisyal na dakol ng mga kooperatiba dinggi sa Bicol ang disganado sa lakdang kansinado. Magigiramduman sa nakaliis na Transport Summit na pigibo sa probinsya kan Sorsogon, nagpaluwas ni inagrangay ang mga grupo ng transportasyon, inulit na daipa subot na papanahon ang sinambit ng suspension program. Dinagdag pa ni DeFeo na nasa kabilugan na 7.5 billion pesos na ang nagastos na pundo kan gobyerno.
medatando bilang pagkisumaro man kan riyon sa Unity Walk kanibang mga probinsya, naglatag naman ang korporasyon din mga banner sa mga terminal na may nakalaag na solusyon, hindi suspensyon. Dagdag na bareta sa Radyo Lokal Daryl Banyas, Basta Bareta. Sigurado! PBS, Basta Bareta, sigurado! Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, sa irarom kan pinagapod na Inspired Program kan Departamento kan Agrikultura o DEB Kul, minataunin tabang an opisina sa lado kan pinansyal na aspeto sa pagiman kan Departamento kan Agrikultura duman sa mga farmers cooperative association na malaog sa pag-ataman kan mga orig inisa kantidad na 10 milyones pesos na dati kay 2.5 milyones pesos sana ang itinataong tabang sa mga cooperative association na mga parauma na nagkakaigwakan pag-ataman kan orig, kabali na ang 300 na mga orig kulungan na climate smart facility na daibasta nalalaog kan na ASF o African Swine Fever alagad pighalat pa kan Departamento kan Agrikultura o DEB Kul ang guidelines kini kay puan man anda munisipyo e guasubot nin sarong ordinansa laban sa ASF yan tangani man na makontrol asin day makalaog ang ASF sa sarong munisipyo o sa saindang lugar tanganing makakuha o maging resipyente kinasambit ng proyekto kinakaypuan e guasubot nin ordinansa ang munisipyo o yan parte kan mga pahayag ni Labguaren ang tagapagtaram kan Departamento kan Agrikultura sa Bicol. May pinaluwas na pong memo si Secretary Chu Laurel na ano yun yung binago na po yung aming Inspire. Alagad, dahi pa kaya po na nagluluwas talaga su guideline. Mas pinadakula na sa pondo na itatao po sa mga Farmers Cooperative and Association na mag-venture po dito sa pag-ataman po ng mga orig, ano, kasi ang dati ang Under Inspire program, nagtatao po ang DA sa kada Farmers Association ng 5 million worth. Nakabali na po dyan itong 300 hogs. And then yung kulungan na climate control, climate smart facility na hindi basta-basta mapapasok ng ASF. Pero gigibonas ang 10 million, hindi sa 5 million. Alagad, pigahalat pa po ang guidelines and kaipuan din po kaya ang parang munisipyo, meron din ordinance sa ASF, meron din mga ginagawang effort para makontrol dahil makalaog po ang ASF sa sarong munisipyo para maka-avail kaning project na ini. Partiyan kan mga pahayag ni Labguaren ang tagapagtaram kan Departamento kan Agrikultura sa Bicol sa entrevista kan programang Ciudadano ni Station Manager Bibot Kalyeha. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, NPA nagsurrender kasudma sa probinsya nin Camarines del Sur, Bus Oka Isminda sa detalye. Dahil na kinayaka na sarong membro ka na NPA ang napagatago-tago asin pakikipag-lamagan to yung nagkakaigwaning encounter sa Kabukidan. Matapos sa sarong membro ka na New People's Army ang voluntaryong nag-surrender sa pinagsarong pwersa ka na gobyerno. Mga pinagsarong pwersa ka na intelligence operative sa kan Camarines Sur, 2nd Provincial Mobile Force Company ang sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey Atunaga and Force Commander 83rd Infantry Battalion Philippine Army sa kabakibanan man ang Provincial Intelligence Unit Camarines Sur ang kabakibanan man ang Regional Intelligence Unit Region 5 ang Division Regional Special Operation Unit Region 5, Tigaon Municipal Police Station, asin ang Laguna Municipal Police Station, 501st Regional Mobile Force Battalion, 902nd Infantry Brigade, asin ang 95th Military Intelligence Company, ang mga ini ang nagtarabang-tabang na atubangon asin resibo. Arisibon ang pagka-surrender ka na sarong miyembro ka New People's Army mga banang alas 6 jesnin pagkahapon kasugma
sa Camarines Sur, 2nd Provincial Mobile Force sa Company Headquarters, Barangay Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. Nasambitan ng persona ang binagtanan na alias na Junior, residente ka na Camarines Sur, as in inian pinagsasabing miyembro ka na teroristang grupo na NPA, as in inian na kumbinser na magbalik ka sa gobyerno. An nasambitan ng persona na kunsain an nasambitan ng persona kaibana na sa iyang pamilya an nagpasiring sa nasambitan ng kampo tangan ng imaga surrender. Kaibanan kay ni o bit-bit kay ni ang sarong unit na Beretta 9mm caliber pistol, as in na pitong round na balakan caliber 9mm na seringman, sarong pidasong caliber 9mm magazine, an sarong pidasong IED PBC na improvise, an na pinag-surrender kay ni. Ang katakot kay ni an nasambitan ng programa ang pinagtanan man ni nadakulang prioridad ni Police Colonel Virgilio Ulalia Jr., Provincial Director Camarines Sur, PNP Provincial Office, na konsain ini ang dakula subot na pagtriumpo kan pinagsarumpersa kan Pursa Armada kan Pilipinas igis sa Picol, na konsain apwera kan pag-surrender kay ni, pinagatanan tulos ni Yismil bilang financial assistance at pwera pa kung ma-process pa ang iba pang mga dokumento kay ni. Nakatakot kang programang iklip, madadagdagan pa ang binipisyo ka na sa pitan ng persona na ngunyan niya sa kusuriya kang PNP. Dagdag na bareta sa lado lokal, Oscar Esmenda, Basta Bareta, sigurado. BBS, Basta Bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, nagpatanid ngunyan ang Department of Agriculture sa Bicol dumana sa mga nagaatamanin urig na daina pagbunoon asin na pagkakanunda ada sarong urig na tinamaan kan African Swine Fever o ASF. Uli ta saro ini sa nagiging kausa kan paglakop kan nasambit ng virus kan ASF, oras na obserbaranda kanda mga nagaataman nin urig kun ini biglang nagkahilang asin na nagadanda dai pagbunoon dai pagpabakal asin na daiman pagkakanon kinakaipuan na ini i-report sa Municipal Agriculture Office kuna nagkaigwa nin hilang asin nagadan an sinambit ng urig nin huli ta dai unin huli ta anda DA iyosana an igwanin laboratory sa Bicol na nakakapagtesa kan ASF sa paagi kan Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory sigun kilaba Guarenda da ipapabayaan kan opisina kan departamento kan agrikultura ana mga nagaataman nin urig oras na tinamaan nin ASF an sinda mga atamanda asinda digdiya matauman na ni na 5,000 pesos sa kada origa para mana sa pinag-aapod nindang indemnification sa paagiman kan rehab assistance katabang ang Municipal Agriculture Office sa kampanya kontra sa ASF. Uya, silab Guarenda ang tagapagtaram kan Departamento kan Agrikultura sa Bicol. Wala po yan amaray kasi yan po ang nagiging kausa ng paglakop kang ASF. Kaya nga, oo, dapat po ay i-re-report sa mga municipal agriculture offices kung yung mga observation sa mga urig, kung biglang nagkahilang, biglang nagadan, para matest po. And kasi po ang DA, iyo lang po ang may laboratory sa buong Bicol na nakakapag-test po ng ASF, yung ating Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. And day man po, sinda papabayaan kang DA kung halimbawa nakaigwang ASF yung mga atamaninda, yaon po ang support. Nagtataupo kita ng 5,000 pesos per head na ng baboy na indemnification through our rehab assistance. And then, siyempre katuwang po dyan ang mga municipal agriculture offices sa pag-campaign man po against ASF. And sinabi din po ni President na madali na pong ma-roll out ang bakuna, alagad sa
wala pa dito sa Bicol. Pero siyempre, hintayin natin within this year. Si Lab Guaren, ang tagapagtaram kan Departamento kan na Agrikultura sa Bicol sa entrevista kan programang Ciudadano ni Station Manager Vibot Calia. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, dapat kabaliman giraraya sa suggested retail price kan mga commodities and sardinas ini bilang proteksyon sa mga konsumidores ini ang personal na paninindugan ni Director G. Ablan kan DTI iyan katakod manda kan kahagadan kan mga manufacturer asin negosyante nin sardinas sa interong nasyon na aliun na sa listan kan mga produkto o prime commodities na yaon sa erarom kan suggested retail price SRP ang mga sardinas. Sigun ki Ablan na mas magayon man giraray subot na igwanin nagmumonitor asin nagchichik ang mga presyo. Ulit ta mismong ang mga negosyante asin konsumidores ang likay sa paglangkaw kan mga presyo kan anuman na klase nin barakalon kabali na dyan ang produktong sardinas. Uya si Director G. Ablan kan DTI Kamaridiso. Well, actually, may human and formal na communication. Update lang coming from a meeting. Kasi, alam mo, every now and then, igwaman kita ang mga meetings with our undersecretary. So, may mga arugay na updates. Pero, itong latest na picture sa mga information, kadagos mag-girare ang pag-urulay. So, hopefully, bago matapos ang taon, may iwan ang finality. Pero ako personally, ako kasi ang hiling ko dyan is really protection ka mga consumers ta. Mas magayon mag-girare na talagang may naghihiling, check kang mga presyo. Kasi otherwise, garuman lang yung gasolina baga. Ano, ang gasolina baga, deregulated. So, every now and then, naras. So, medyo mas makulog sa payo mga consumers. Ano kung medyo established, may nag-monitor, sinda mismo, careful kang mga movement kang mga presyo. So, I think mas magayon ang araw kaya kasi to a greater extent, mas protected ang mga consumer. Si Director G. Ablan kan DTI Kamaridiso. Yan trastanto, pig-confirmar ni Director G. Ablan kan DTI Kamaridiso na daikabali sa pinag-aapod na suggested retail price ang mga spare parts ni na mga bihikulong mga motorsiklo asimanda ana mga bisiklita. Ulit tadaiman ini kabali sa mga pinag-aapod na prime commodities. Kaya daimaninda sa DTI, pigmo-monitor ang presyo kan mga ini. Ang sindang pigmo-monitor sa mga ini, iyo ang pinag-aapod na compliance sa Philippine National Standard. Kabali na dyan, iyo ang mga fluid asin man ana mga rueda o gulong na pinaggagamit kan anong klaseng bihikulo. Kaya dapat ining i-check tanganing daiman lugi ang mga konsumidor sa pagbakal ninda kanasabing mga gamit. Uya si Director G. Ablan kan DTI Kamariniso. Actually, pig-uulayan pa yan sa taas. No, kasi pag sinabi ta kasi basic and prime commodity, several agencies ang involved kaya. Pakulang kong TDI. Kasi naka-define kasi ang kumbaga pig-define din ano ang mga produktong sakop ng basic, ano man ang prime, Enterprise Act. Okay. So, involved dyan ang DNR, ang DA, ang DFAR. So, panlailang agency. At the same time, digdi sa pag-urulay, pig-involved pa digdi ang business sector and even ang mga consumer groups. So medyo, honestly, medyo mainit-ining topic. So right now, pig-uulayan pa ini. So I don't know kung magkakaiwan ng finality, pero tama ka, ito so garo pikiling din na nahali o na. Pero let's wait kung ano magiging resulta kasi medyo pig-involvement po din ang mga stakeholders. Sabi ko nga ni itong mga government agencies na nag-monitor kaning basic and ang business sector and even ang mga consumer group. So let's wait kung ano magiging result. Artiyan ken mga pahayag ni Director J. Ablan kan DTI sa laog mismo kan probinsya kan Kamaridiso. Manatugang iyan ang kaktiripunan ken mga barata alas 7. Sa pangarang kan sa tuyo mga nakaibanan sa pagpaabot nin mga barata. Yaon dyan sa Engineering Department, kaibanan to dyan si Sir Stephen Pavis, Chief Engineer Ariel Camarote,
Ako po ang sendong parabarata si Junel Cuba. Mabalos po ang sendong pong pagkantabay. Salamat po. Mapasatuya po lugod. Ang biyaya asin ang bendisyon kan mahal na Diyos. Basta barata, sigur. Basta barata, sigurado.